Cuentos que se convierten en leyenda. Leyendas que se convierten en cuento. Historias fantásticas. La leyenda de Teodoro. El hombre al que todos llamaban imbécil. Había una vez en una ciudad cualquiera un hombre llamado Teodoro. Era un hombre mayor, de andar lento y encorvado, cuya figura se destacaba en las calles, no por su elegancia o porte, sino por la manera en que parecía vagar sin rumbo fijo, siempre con una sonrisa inexplicable dibujada en su rostro. Su sonrisa era una de esas que podría parecer casi absurda, esa clase de risa que surge sin razón aparente, como si hubiera encontrado algo tremendamente gracioso en el aire o en el movimiento de las nubes. Pero para los demás, esa sonrisa solo reforzaba lo que muchos pensaban de él, que Teodoro no era más que un imbécil. Desde tiempos inmemoriales, Teodoro había sido la burla silenciosa del barrio. Caminaba por las calles con su gorra de lana, incluso en verano, murmurando para sí mismo cosas que a nadie interesaban. Y si alguien se atrevía a escuchar, se encontraba con una cadena de palabras sin sentido, frases que no llevaban a ninguna parte, como si su mente estuviera atrapada en un caos permanente de estupideces y sinsentidos. Los niños del vecindario lo miraban desde la distancia, a veces haciendo bromas sobre él, imitando sus risitas tontas o su manera de hablar sin coherencia. Los adultos, por otro lado, lo evitaban. «Es un pobre viejo loco», decían, «no tiene nada en la cabeza». Las conversaciones con Teodoro eran, según ellos, un desperdicio de tiempo. Teodoro era famoso por sus bromas sin gracia. Una vez, en pleno mercado, intentó hacer reír a una vendedora de flores con una broma sobre una gallina que cruzaba la calle. La vendedora, en lugar de reír, le miró con desprecio y le dio la espalda. «Anda, vete de aquí, no me hagas perder el tiempo con tus tonterías», le dijo. Y así sucedía en todas partes, en la panadería, en la frutería, en la plaza donde se sentaba a ver pasar la vida. Cada sonrisa de Teodoro, cada intento por entablar conversación, era recibido con miradas de incomodidad, de fastidio, de repudio. Pero había una persona en esa ciudad que veía a Teodoro de una manera diferente. Su nombre era Josefina. Era una mujer de mediana edad, de carácter afable, que vivía en el mismo edificio que Teodoro. Para todos los vecinos, Josefina era una persona sensata, amable y educada. Era querida por todos, excepto quizá por su vecina del tercer piso, una mujer gordísima que siempre se quejaba de todo y todos, especialmente de Teodoro, a quien despreciaba abiertamente. Josefina, sin embargo, no compartía ese sentimiento. Al contrario, había algo en la forma de ser de Teodoro que le despertaba una especie de ternura. Cada mañana, al verlo en la escalera o en el portal del edificio, no solo lo saludaba con una sonrisa, sino que incluso se detenía a conversar con él. Y por increíble que pareciera, Josefina escuchaba realmente lo que Teodoro tenía que decir. No importaba cuán disparatadas fueran sus palabras o cuántas tonterías soltara, Josefina siempre mantenía su paciencia y su interés. A veces, incluso le seguía el juego a sus bromas malas, riendo suavemente para no hacerlo sentir mal. Los vecinos comenzaron a notar este comportamiento. ¿Cómo puede ser que una mujer como Josefina pierda el tiempo con ese imbécil?, se preguntaban. La vecina gordísima del tercer piso, en particular, no podía soportar la idea de que alguien tan respetable como Josefina se rebajara a hablar con alguien tan inútil como Teodoro. Un día, harta de observar desde su ventana cómo Josefina conversaba animadamente con él en la entrada del edificio,
La gordísima vecina se armó de valor y decidió confrontarla. Era una tarde calurosa de verano. El sol brillaba con fuerza y el aire se sentía denso y pegajoso. La vecina gordísima, con su vestido apretado y su abanico en mano, bajó las escaleras con dificultad hasta encontrarse con Josefina, que en ese momento estaba despidiéndose de Teodoro después de una de sus habituales conversaciones. «Josefina», exclamó la vecina con tono autoritario. «¿Cómo puedes perder el tiempo con ese imbécil? ¿No ves que todo el mundo lo evita por una razón? Solo dice estupideces y se ríe como un tonto, es ridículo». Josefina, que ya había escuchado esos comentarios en más de una ocasión, suspiró y miró a la vecina con una expresión de serena comprensión. «Mira», comenzó a decir con calma, «yo entiendo que para ti y para muchos, Teodoro no parece más que un hombre que no tiene nada que ofrecer. Que lo que dice o hace te parezca una pérdida de tiempo, una tontería sin sentido. Pero te voy a decir algo que tal vez no te hayas detenido a pensar, aunque no te lo puedas creer, hay mucha gente que lo único que tiene en su vida es lo que tú llamas condiciones de un imbécil. Y yo no voy a ser quien le quite a nadie la oportunidad de ser feliz consigo mismo, si además de tratarlo con respeto, consigo en su rostro una sonrisa de felicidad». Las palabras de Josefina cayeron como una piedra en el silencio. La vecina gordísima, que esperaba cualquier tipo de respuesta menos esa, se quedó sin palabras. Las personas que pasaban por la calle, que habían oído fragmentos de la conversación, se detuvieron unos instantes, perplejos por lo que acababan de escuchar. Desde aquel día, la actitud de la gente hacia Teodoro comenzó a cambiar, aunque no de forma brusca. No es que de repente todos se volvieran sus amigos o empezaran a buscar su compañía. Pero algo en el aire había cambiado. La historia de lo que Josefina había dicho a la vecina empezó a circular por el barrio. Y así, lentamente, se fue formando una leyenda, la leyenda de Teodoro, el hombre al que todos llamaban imbécil, pero que había encontrado en su simpleza, en sus bromas sin gracia y en su sonrisa sin motivo, la posibilidad de ser feliz. Con el tiempo, la gente comenzó a recordar las palabras de Josefina. Siempre se debe respetar a cualquier persona, porque en muchas ocasiones, aquello que nos parece precario en un espíritu ajeno es lo único que poseen realmente. Aquella frase resonó con tanta fuerza que la ciudad entera empezó a comprender algo que antes se les había escapado: que la dignidad y la felicidad no se miden por la inteligencia, el éxito o las palabras brillantes, sino por el simple hecho de existir y ser quien uno es, con todo lo que ello implica. Y así, la leyenda de Teodoro y las sabias palabras de Josefina se esparcieron como un recordatorio constante de que la verdadera grandeza se encuentra, muchas veces, en lo que menos esperamos. Y en esa ciudad, aunque Teodoro siguió siendo el hombre de la sonrisa boba y las bromas sin sentido, dejó de ser visto como un imbécil y empezó a ser visto como lo que realmente era, alguien que, a su manera, había encontrado la paz consigo mismo.